Awukabonakali umsebenzi wolungiso lwequla lokudada nolabekelwa bucala imali ebalelwa kwi-R3 million kwilokishi yaseMdantsane nMonti kwiphondo laseMpuma Koloni. Abahlali bathi bafuna ukwazi ukuba kuxinge phi nanjengoko lomsebenzi kwakufanele uqale ngonyaka ka-2018. UMdantsane likhaya kubantu abangaphaya kwekhulu lewaka, kwaye eliqula lokudada lingasebenziyo lilo kuphela likhoyo kule lokishi. Uluntu luphelele lithemba ukuba liyakuze lilungiswe. Ukuba bafuna ukudada okanye bafunde ukudada, kunyanzeleka ukuba baye eMonti. Kufuneka abantwana bethu bahambe boye kwendawo. Abantwana bayakwazi bofuna ke bafumane swimming lessons. Ngoku kunzima. Elekanyaka kuthiwa iza kwakhiwa ayidakhiwa abantwana bethu bahluphekile bahlele elokishini. Siyakhala kuba ngabanga lemeya akho nto ihambela ndawo. Iindadi kweli loMzantsi Afrika ziyagqwesa kwihlabathi liphela kumaqula okudada, nto leyo abantwana apha bayinqwenelayo. Ininzi into bebenoyifunda kuloo swimming pool, baphumelele bafane nabanye abantu aba baphumeleleyo sibabukela ezitivini. Umasipala ombaxa iBuffalo City uthi konke oku kuza kutshintsha kungekudala. Izawuthi phela le nyanga ezayo ngoFebruwari sibe siyigqibile into ye-procurement process. Uqaliswe ke umsebenzi ngatsho phakathi kaMatshi. Ukanti abahlali banethemba lokuba eliqula liza kulungiswa lisebenze kungekudala. Abongile Yantyisi, kwiindaba ze-SABC, ndiseMdantsane.